Naidi ma khe bwswk killer looks phai tong pora naidi de. Ma, mar wng tong nai sa hono hono mangi. Ni halat naidi guys. Bwswk sitrai saka. Kaila phuri khe. Kostro bai. Khulugwi mankha chwng AC vent no. So guys, tabuk yang sini spray paint. Oh, nino kwsa sijagwi tongkha. Spray paint pai ko. Spray paint pai tabuk twlangwi tongo. Bike tei ko AC vent rwnani rongmani. Hingke guys, tabuk yang choilam the pai twlangwi tongo ta duiste khe. Dam khaina kwrwngna nango. Hai khe 250 rok ma rw, mo hai spray paint 400 ml nang thangkhe 400, 450 option. So, hingke nokno phunukgano bahai khe rwya, he diba? Naidi, sitrama pura. So, hello guys, jotono lamsogo, kwtal vlog o. So, sinda computer nukma kha noro. Bo yang ekdom sound cholijak. Bolong mali hingke. Wngma, haja kucha. Bahai khe sajak wngjak tongnai da. So guys, hingke naidi, eko AC vent no tini oro eko hupre wngnai series kagoj bai hupre wngnai bai thas khe ri sinai kha. Tala eko series kagoj sing paitumani. Hingke mo bo same khainai. Omo sticker bwlani hari yang bwswk sitrai tongkha mo. Hingke mo khuluk bainai. Oro bo colour nai, amtwi khe tin sari o kisa reels rok khainai je thas khe bike rok sui o ekdom. Nai mor tong bai khe kun semali o bike omo computer khaio, computer. Iko computer khaio. O bike chalnani ha meter tang kha guys. Nai ko sim bike khai kisa rang klai tong ya. Iko meter tang khai kha kucha. Nari ko guys, omo tangma kale kun saimaliya, bipor khe bipor mang phai tongo, omo tam kha saimaliya. Meter boi ko, omo mo moras nosto khayu khe, nwng tam saimaya tong sa hera, nosto khayu khe, nwng khe satung tung mani, mayo. So hwnkhe series kagoj bai hugana, human pore, omo rok colour bai ni tei satung rok phana nangnai bla. Kaham khe sakri mora. Bike battery bo kisa problem jak do, hingke kok kick bai start maro. Haiphano tabuk khe o meter nosto wngma se. Tabuk khe bolo ulta kick rok rw nangliya, sel bai nungwi tongkha. Khulugwi rigra kha ta, hamon ta khansa. Nut se kokjakmo, nut se tari jak ya hingke ba. Nut tari jak hingke, am bagwi. Khulugwi rwsinai tabuk, khulukjak ta reels khaina nangna. Ayang hajar rwi tongo bono omo khuluknani. Bera kra. Iko series kagoj satung phan kwlangmani. Paina thana swkang. Ke tardi. Mo ma hopre ta. Hopre lagina ta. Samung khaigena. Om pore phunukgana. Omo, omo bai kusu khuluk maliya, omo hai khai khe kogwi phai do. Kos kogri maliya, bo hai matha kharap khajak ekdom. Nahari ko. Original color, original, mane orange color bla. Hingke orange color tabuk khukti khukti mo khukti ne series kagoj bai hui color nai paint thas khe. Mo no bo, mo bo, omo bo beng khabi nai. Mo khuluknai alka jogar ma khabi nai. Kostro bai. Khulugwi mankha chwng AC vent no. Mon tabuk thas khe huinwi sui. Ekdom professional khe rwnai ta. Emni to ang spray rwmani onek agi rogo rwi saimanjak bahai khe, bahai khe rwnai, rwnai rwya, mane rwna, rwna, rwnai rwya saimanjak. Mo kaisa khulukha, beng khuluk bai nai. Joto khulukmani pore series kagoj bai hunai. Hui akoi color sinai thangkhe color ri satung phoroni sarigo thepa sinai direct. Tungya khe bo tamo mane kisa ransi sing hwnkhe no oro thepa ui nai. Heater ri wano hwnkhe no tei tamo janla tong sibo tei kwrwi khe lai hera guys. Ani mwkhang rok bahai tong saimaya ang mobile naijak kha belai tini. Hwnkhe mokol rok bahai tong saimaya kwchak kwchak dang tong. Mong kok mong sana hari bag abo haikhe tikhlai mase habwi thang piru. Abo guys norok AC gari ni phano AC vent hwnkhe ma haikhe Maruti o bisi bangma haikhe kogo. Tei hai khe rikhe no bus paikha. Amo jito sirung puila. Hwnkhe mo tei bo mo side twi ta. Tamo khwla. Naidi guys, mo tei bo haikhe ni same khaina nangnai. Iko. Kwchwk kok kha sini AC vent. Hwnkhe mono kok, kok hwnkhe tabuk series kagoj hwnwi series kagoj bo ani ranjak. Ang o je spray paina than swkang khaimani. Satung phrani kwlangmani agi paimani ang o. Color phurok o phurok phurok ang paitan bwla. Kwbangma san rok. Naidi bahai tongkha. Em hai khe tongkha bahai no naigidi. Nokbar thanda phaini hai se tei bo rini gina. Oh my god. Nari. Hai khe waisa, wa, ma khe step nokbar phaikuk bwla sa guys. Ma khe step nokbar phaikuk ba, marno. Mo sara thik bwla sa. Nari, ba. Ship nobar. Top khari grana. Khuluk bai gana guys, khuluk bai painai phunukgana aboni bo NS ni bo bwswk kam choli kha choli ya. Iko side tang khuluk bai khe sini AC vent. Nahidi. Oi, kalai cha kaisa. Mo tabuk abo khaigana series kawas bai hugana hai ngo kam chalu. Series kawas bai huinai tabuk ko satung phrani gamo pran kha hingke colour sinai ta tha aske. So guys, eko kaisa rwgra kha do, yang tinta rwna tongkho. Naigri ma hinka. Kisa hachal theka mane belai gana khe rijak kha, amo bagwi wngya mo kaisa. Belai gana wngma bagwi tamo tamo hingka haiphano thikno tamo rok gana. Yang ledra patra romwi se rwi tongo ang. Abo o khasi rwma se wngya kaham khe, hingke ba yak bai ri tongkha tang yang bike ni bo kam choli tongo. Jordar khe chakur bai sima khaisi waisen chakur bai khe waisino yang rok rok bai khe moto ang kuphur mani kwchak thai no saima manya baksa je saimaya rok saimaya. Omono hunai series kagoj bai hui rwnai khe. Direct rwbai rwphuru phunuk siwan. Ni halat naidi guys. Waswk sitrai saka. Sailap kwrwi kha. Mo bo tamjani ang je wansukmani hai swngli ale. Tamjani phuri phata phaidi hanai a phaising thaisuk. Colour rwma pore saiman chini bahai wngya. Guys, naidi. Norok paint remover rok jodi use khaikha hwnkhe, kaham khe use khaidi, alka jaga rok nangya twi khe tape rok proper masking khai thepaui. Tamo naidi ko age ang paint remover use khaimano je yellow ni colour swkna bagwi je. Oro kaisa rwmani omo to ang spray paint rikhika. Naidi tamo kha. Plastic o nangma se plastic plustuk unukma hai wngwi tamo khama hai wngwi ko. Omo tamo milip kharwi tono ang series kagoj bai khe ta. Yang to kam chalo no abo hunai hubai pore bike rok suinai pharanwi ala rwnai ta. Nigiri yak to sailap kwrwi kha. Ang se o paper thubui nai rwna nangmani wansuk jaya kisa phano ta se idea phaio. Nangwi paise morok sunai ta hwnkhe. Tini ni vlog hwnkhe mohai nungnai. Colour rwma rok kaham khe proper abo khaima rok huma rok. Naidi naitongni ta choya karwi. Tabuk omo mahai khe khai wngla direct khuluk bai sini chwng. Mono khulugwi baire tikhlainai, hwnkhe mudguard rok khulugwi tongma bagwi reels rok khaina tha aswk khulukjak khe. Agi khaima hai khe, mano khulukkhika. Mo khuluknai bai khe hwnkhe tei mo khulugwi nai, omo hupre tha aswk khe sui paint rwnai. Naidi ma khe bwswk killer looks phai tong pura naigidi, ma, mar wngwi tong nai sa kono kono mangwi. Emni khan agi 150 se kon tyre tongmano bo saimana, haiphano ang RS ni tyre no thepaini, a tyre no abo ar thepai rikha ta tamo labo kicha kwcham khakla. Emni khe aro looks bo phai tongo khe ba somoyo. Nai mo rubber rok sojok le kisi misa, rubber rok nahadi. Isi to yak rok no mo kisa ignore khai di, yak rok no nahadi. Isi sitra kha. So tamo no kwchwng khe subai, iko ani express. Letra pata wngkha tamo oro sinjo char bar wari oro bwsa busumjak. Bwthai khibai khe mendra jada mo haji. Sinjo oro bwsa abo khai khe ba. Bar bar khaini chuka sinjo war hwnwi ta. Je nok bo swlai jaga bo swlai tongya kha. Haiphano wngkha ba tabuk khe. Sinjo wari ses khairwi khe khna tar bo sirmi rwngwi khe ma. Hingke tabuk bike no suna twi phaikha, naidi kor bwswk letra patra mono subai hubai. Mono kwchwng khe rwnai, hingke am pore abo to colour sinai abo tabuk phwranjak, RGB ni ukulukni panel, hingke abo suini phwranwi rwkha, yango amo colour rwnai ta, hingke AC vent to phwranjak, abo to no saimana, yak se sailap kwrwi khe no yak no moino mosong sak sak nai khe. Heda, da kuisa. Ang sore, nya, bon ma chalo, bon ma sunai, bon bisi chalgo mo. Do, haja. Do, guys, tabo colour nai, nai chong no bai colour. Colour gana ma satung khe man thini khe papa colour gana. Singke tabo bike rok sir bai kwchwng khe, tap to gonai ta. Ya to, bahai kangnai semaliya. Nagadi. Kwchwng khe sir bai phano mo ekhri suna nangmani. Next time kaham khe ma suchina ekdom kwchwng khe. Naidi. So, hingke mo bo paint khai rwkha, yang rogo proper khaliya, tamole thik ani bagwi ni thani abo short kwlai thangkha kisa, hingke or je namani khe milmisa khai rwkha tai ko. So guys, hingke tabuk ang alka jaga o thangwi tongo, hingke so norok nukma khana ang bahai khe bike rok sukha, bahai khe khulugwi colour rok rwkha. So hingke naidi ani AC vent bahai wngkha tabuk, hingke ang puila to matte diba khe tabuk to gloss paint wngma kwlai khe mane ang spray gloss nabla, hingke ko naidi. Mane, aphuru to sitrama duro borong ke da, onek better wngkha aboni saito, hingke nogo rwma ba. Aswk belai kaham hinwi do. Kisa bo wngkha. Pura ekdom putty tuti rok rinani diba. Hwnkhe tabo thik no hai se naithok hwnkhe ekdom norok bo comment khai sari bahai wngkha naidi. Agi naidi tabuk naidi bahai tong. Onek improve wngkha tei onek tabuk mwchangwi tongkha ta aphuru sitrai tongmani hai diba guys. So hwnkhe guys, next video ma lainai hwnkhe tabuk thik wngkha hai si. Hwnkhe bike ni babo paint khai rwkha, hwnkhe norok nugwi mankha na bahai bahai khe khulugwi tini pura sapung aro ma nangwi thaka. Ta pura sari wngwi thaka, ta 3ta baji tongo. So guys, hwnkhe mai lai phinai next video o, norok kisa support rok rwdi, comment rok khaidi. So bye bye.